Tinggi sukseme antuk galah sanes sampun ketiber yang titiang. Titiang jadi ngaturang satu indek calon narang. Titiang jadi kesarengen antuk aden-aden titiangnya wonten Dayumang, wonten Gehan. Inggih ngiring kawiken antuk panjenengan. Om Swastiastu. Om Awiganastu Namasedam. Hanatau sirasang mahatwa. Wenten tutur-tuturan satu aji keteng mudah aji dadu man puniki satwe indik pemargin Siresri Empu Baradah caritanen ide meneng kocap ring pasraman lemah tulis tan wenten sani nyamen pade buat kasidian ide indik kedarman indik kawerhan ide ring pasuk wetuning buane Mother B kocap ide oke istri adiri pekike mengayang-ayang maparab diah wedewati durung tutup truni diah wedewati sede kocap biang idane iri kemungsang mangsing nangis diah wedewati ngelut layon biangne biang ados biang las ningalen titiang iring biang metangi biang sire jagi nyayangang titiang biang mewah kocap ajen idane malasang gelising sadwe sampun paripurne pemargin biang idane ka upekharain kageseng sampun becik kocap pemargine nyujuh kasunyatan tan kacerite yan amunapi suwene Mother B kocap malih rabi Siresri Empu Baradah ma putre lanang adiri sesampun okane lanang punike nyandang mewastre sampun gancang melaip meriki drat-drat drut-dut kawanine raris ring ajen idane irike meyoge ring pasraman sane meparap pasraman wisye muke sapeninggal ide Empu Baradah yan sapunapi menawi lesu menawi biang idane ngemban okane kekalih kemenggahan kocap diah wedewati ring biang kualon idane kadimangkini ring ibu tirinya banget kemenggahan nangis kocap diah wedewati ngame-ngame biangne mobos ide nyujuh genah setre biangne genah biangne kagesang duke nguni rauh ring batan dingine manggihin kocap sawu pejelempang minabang te punike padem wiwilan teluh wenten papat sawane panggihine irike sane asiki kantun menyonyuen pianak pegerayang kocap pianake punike ngererehen susun ibone sane sampun remut semut gatel nyumingkin diah wedewati sedih kingking memargi raris kagenah biangne mageseng rin malinggih ring batan kepuhe nangis ame-ame biangne mangde kepapagin ring pasraman kacerite mantuk kocap ajen nidane Empu Baradah kasangre antuk rabenne ngelisang matur Sinampura titiang sinampura inanak wedewati hicang yan sapunapi nawi merebat sarang raene wiwilan enten kayen ngerah sekar nak pecakne inuni sarang kalih hiriki sarang kalih nangis raris ngambul anak wedewati sampun rerahen meriki rerahen nenten panggih antuk titiang cuteting cerita ide Empu Baradah ngetut wuri raris pemargene okane panggihine ring setre raris kanikain mantut serauhe ring lemah tulis awengi diah wedewati kanikain indik pemargen darmu diah wedewati raris satinut dening sampun becik kayone malih kocap
ide empu baradah lunge ke pasraman wisya muka. Dene ngirike jagi ngelar upekara pula pali dalar yoga semadi. Malih mewali mantuk empu baradah, malih dapat tangan wedawati ngambul sapunika wala wali setate sapunika. Kacerita mangkin empu baradah ngererah okane ring setre. Doh nanak Mas Mirah Haji dewa, kemudian dewa dini jalan mulih ke pesraman, sisip titiang haji pamit titiang nenten ngiring, pugoh diah wedawati nenten kayun. Raris ide empu baradah malih metweling okane kani kain melinggih ring batan kepuhe irige ide ketuturin indik pemargin kadarman. Diah wedawati raris nyumbah cokor ajene. Matur cutet nenten sideng ngiring kalemah tulis. Iriki titiang jagi magenah haji ring setrane bengayang titiang padem iriki. Angen ide empu baradah raris kanikain sisian idani nangun pasraman ring setrane. Palemahan setrane kasuciang kedagingin bale-bale. Genah nyangger tamiu, genah merem, genah ngelarang yoga, bipagahane medaging sekar sarwa miek ngalub, wenten angsoke, wenten tanjong, wenten cempake teleng mategepan, sekar wari dadu, sekar rare emas, runi petak, gambir, sami sarwa miek, irike kocap meneng empu baradah. Kesarengin anduk okan idani diah wedawati. Seraina rami iri kering pasraman, petangkilannya atap. Alit sisian ide bajang pue rahina wengi sami rami sekate rami puni kering pasraman. Ceritanan mangkin ring dehe puniki ceritanan. Maharaja Erlangga kocapan ngadeg ratu. Makeh raja-raja ring Nusantara sami sumuyub. Ne mangkin wenten rangde utawi walung utawi janda meneng ring wewidangan girah. Mepesengan calon narang. Maputre istri adiri mepesengan ratne mengali. Pekike kerure mengayang-ayang pekike nanging ten wenten sane purun ngelamar ya dian ring girah utawi tering de sami ten purun jagi ngelamar puni gede kocap ngawinang menggah calon narang raris ngambil pustaka lipie kare raris tangkil ring Sri Paduke Sri Bagawati kasarengin antuk sisian idane. Silendi waksir semahe sewadana si guyang si larong si gandi masalah samiring setrane tedon kocap betari durga masalah kairing ngantuk waduan idane katah ngandi ke batari Kudah tanayanku kita calwana apa sadiante madangnian kita bareng sama nganjalin bareng sama rangde ngelisang matur mamitang lugre titiang batari titiang nunas mangde pecah puni ke keramane waduane samiring deh cutet puni ke manten lungsur titiang sono mami kita lah maweh ngayu pati teke ya pati ya gang hoyong tanah tanahku asa punike ide betari ngelugranin laris melesat ide ical ide ring tengahing ladri masalah kocap rangde inggirah sareng sisian-sisian idane
sami wenten nyuara yang kamanak kangsi tang cing tang tang cing tang Cinreng cinreng dukelayu calapuke mati kiar-kiar dudunya rare bajang keporandu lelawangan sedragung jejabayan dan suwe pacebubuk keramane ring desa-desa beh matumpuk-tumpuk sawane sami desane keni grubuk gereng glising satu wikanine kewentenane ring Sang Prabu Erlangga raris mutus prajurit mangde ngemademang i calon arang serau hereng girah beh prajurite puniki teke jagi ngemademang i calon arang risedeke sirep wengine punike tan wenten sami bangun makrisikan sami sepi siniti raris i prajurit ngelisang negul rambut nerangde inggirah tekek hange sahe ngambil keris wau jagi nuwek pih ngetor kocap liman ipune sade masebat metangi calon narang wau mungkaban pengaksiane medal api saking penyuryanane saking irung saking cangkem kalih karena masalah genine punike murup sandere raris prajurite raris gereng geseng prajurite punike maka kalih sane liana pas langkap melaip pati kapluk tangkil samila ngetor ngijek ring ajeng ngide Sang Prabu naneg ide Sang Prabu Erlangga. Nah, sapunapi lanturan satuane durus wacan suang-suang duaning puniki titiang kaketus puniki satuane puniki saking buku Calon Narang dalam tradisi Bali Pekarden Bapak Prof Imade Swastika nanging sinampura yang titiang antuk kenametan titiang sarang tiga titiang aturang para mesanti santi matur Tanayanku kita calon sadian markeng apa sadian aduh rawing sisiane sami tang cing cinreng cinreng dukelayu calabuke mati dan suwe baca bubuk sami kramane ring desa-desa tutunya tiang mah kita